Aijja 29 tarík januwari 2017 roibaror hóbor. Mui Ruh Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network Newsottu hóboror tafsil. Arkanor Ruáingar mamalaré tahkik goríbolla NLD noya goórmene banail de Kofi Annan komicon ibár kissú membor Bangladecór mazé aiyaré foóñiccé gái. Mongdur uttore aijja binna 8 baze lóti hodún fara ókkolor mazé militeri goliyaré gór gór cek gorér, ziyánolla Ruáinga ókkol dorbodor ói zargói. Mongdur doine Háicurata Moidana farar mazé hókumotor jasus tabbe ókkole Ruáinga ókkolore zulum gorát asé. Arkanor mazé asé de Ruáinga ókkolor gonar adotoré hámica sóiyi rakíbolla ar gonar adot hom foille Ruáingar nuksani óibo de hían uggúa Ruáingar aros. Arkan Press Network Newsottu hóboror kúlasa. Arkanor mazé óiye de mamalaré sóiyi rezol niyalaibólla uggúa komicon baindíl zibá NLD noya goórmene. Komicon íbar mazé furan UN or sekretari Mistar Kofi Annan ó mojud accíl. Ehón komicon híbattu tinnúa dhoóñr dhoóñr hásti ókkol Bangladecór mazé aiyaré, ziín 9 Oktobor baade Bangladecór mazé 560,000 foijjonto Ruáinga rifuzi ókkol aiccé, hítarar mamalaré saibóu híya baade Bangladecór goórment loiyaré kissú sálla macóra goríbou de yían zana giyé. Foóila cúrur mazé hítara ehón Dhahár mazé aái baade Bangladecór goórment loiyaré hotábattára hoódde soledde yían Bangladecór nius mutabek zana giyé. Yá baade híantu ítara ziín ehón Teknaf elaka ókkolor mazé Ruáinga rifuzir kemp ókkol asé, héçe zaiyaré Ruáingar ziín noya hálotot aiccé de rifuzi ókkol asé, iínor mamalaré yó zaiyaré saibóu híya baade 4 din foijjonto sófor Bangladecór mazé goríbou de yían zana giyé. Ar ehón ziín tinzon nomainda ókkol aiccé, héçe bútore uggúa bicí dhoóñr hásti asé zibá Bormár mazé asé de Mema Muslim hoói, Mema Muslimor lidar Háji Yelun asé de híba yó asé, híanolla Teknaf elaka ókkolor mazé Ruáinga rifuzir hañsé zailé foóila cúrur mazé añára ze zagattú aiccí, hé zagar mazé añára ze hálot tóttu aiccí, hé hálot ehón foijjonto ódode Bormá goórmene Ruáinga baki asé de ítararé zulúm gorát asé. Añára ehón foijjonto eddúror mazé así, foóila cúrur mazé tuáñra añárálla bóli añára ham goródde hían añára buzítam, zetúnor mazé añára ziyánottu aiccí Arkanor mazé Ruáinga ókkol ehón ódode hé zulúmor mazé asé, hé tokolifor mazé asé. Yían añáráttu foóila cúrur mazé dekón accíl hén hoiyaré yad gorái diya foribóu de hían Ruáingar murobbi ókkole zanaiyé. Aijja binna 8 baze lóti Mongdur uttore kissú fara ókkolor mazé militerir dhái ókkol góli góliyaré Ruáinga ókkolore cek gorér ziyánolla Ruáinga ókkol farattú neeliyaré militeri zulúm goré de híanolla dorbodor ói zargói. Foóila cúrur mazé ziyán Rabailla asé fara híanor mazé 400 foijjonto militeri góille. Yá baade aró Háñtgoijja fara asé de híanor mazé yó giyé dhái uggúa. Yá baade Cóñço Gozibil hoóde yíanor mazé yó giyé, ziyánolla Ruáinga ókkol becá bicí dhorar. Ehón foijjonto hondila hálot óiye de hían farattú honikká zanai nofarér. Aijja binna militeri becá bicí farar mazé góliyaré domcédde yíanolla Ruáinga ókkolore, tamám Ruáinga ókkolore hóbor zanaiyé. Mongdur doine Háicurata Moidan fara hoóde yíanor mazé tinzon hókumotor tabbe Ruáinga ókkolore becá bicí zulúm gorér. Uggúa Ruáinga zibá bicí norom ar gorif, héndila uggúa Ruáinga zibár nam Islam, bafor nam Wosi Ahmod. Ibáttu duwá sóol asé, acanakor mazé tinzon ziín tabbe asé, hítara zaiyaré uggúa sóol loi harí loi dé edde híanolla híba muúntu aiccé, zibáre becá bicí maradóra goijjé. Híya baade híbar bibiye hé duror mazé súrailódde híanolla bóliyaré maiyafua híbaré yó duwá sabor maijjé. Yá baade ar uggúa yíanor mazé zibá Moulana sáb, Moulana Muhammod Hácim, ibáye maiyafuaindóre kiyólla tuáñra maijjó dé, ibáye ki kosúri goijjé dé hén hoiyé dé híanolla híbaré yó maijjé. Híin óilde ek nomborot Hácim, bafor nam Dudu Miya, dui nomborot Hálu, bafor nam Sále, tin nomboror mazé Bodiya. Itará tinzone endila zulúm gorát asé dé. Ar hítara laásottú sóol lola félaiyaré baade maitté dé híanolla bóliyaré thiañ yó 50,000 thiañ gunári loiyé. Yián boddac gorí nofarí, hé farar zibá óicor muzze óthe asé, híbaré aiyaré buzái goi dé woktór mazé híba kafer ói baade yó sóiyi bisar goijjé, mogor arebbar itará tinzone zaiyaré ódode zibá Islam asé híbar gór foijjonto báñgi di félaiyé. Ehón becá bicí perecan ar ocántir mazé asé, hañda hañda farar maincé bordac nogorér bóliyaré zanaiyé. Yá baade itará tinzone becá bicí zulúm ókkol ehóno gorát asé. Ar hás gorí Hácim zibá asé híbaye ehónor woktór mazé héndilla mosjid madrasa loiyaré yó becá-becí thiañ ókkol gunári lor, honó dórmor, honó mosjidor ham baki norakér. Yá baade aró ziín zailla ókkol asé hítararé green card loilé zalot zai faribá hén hoiyaré becá-becí dómki der, honókkan cis baki norakér Ruáingga ókkolóre zulumottú. Yíanolla becá-becí perecanor sáte farattú zanaiyé. Arkanor mazé Ruáingga ókkol hodún asé dé gonar taadador mazé zodi aré añára hom félai dé óile, búl gorí dé óile, bicí dhoóñr Ruáingga koumor uore ekkán nuksan óibo dé yían uggúa Ruáinggar mahér murobbiye zani faijjé. Ziyánolla hár gonar mazé, hár hísabor mazé Ruáingga ókkol ehón Arkanor mazé, Bormár mazé 15 lakor uore tokriban asé dé yían Ruáinggar murobbi ókkole pakka goríyaré zani faijjé. Hámica añára zendilla Bormá gormane plan goríyaré Ruáingga ókkolor hísab oddó foijjonto duniyair muntu ar tarár gonar mazé nuané, hámica híanoré hítara fissá nizabálla kucíc goré. Zendilla dec bidecór mazé asé dé Ruáingga ókkol iínottú aró bicí hísaboré sóiyi raká foribó dé ziín Bormár mazé Arkanor mazé Ruáingga ókkol asé yíanor hítarar gonaré. Yá baade ar yían tamám duniyat asé dé Ruáingga ókkolóttu hámica Arkanor mazé 15 lakor uore Ruáingga ókkol asé, zeçé Bormá gormane iín ziín niki gonar mazé Ruáingga ókkolóre hámica hom loiyaré duniyair muntu pec goré, yían ekkán Bormár dhoóñr planning dé yían Ruáingga ókkolóttu buzíyaré, héndilla ze honó hísab, ze honó Ruáinggar mamala, héndilla Ruáinggar mahér ókkolóttu gorá forer, hoó forer dé óile, 15 lakor uore Bormár mazé musólman asé dé yían fottí ekzonottú zani fara foribó ar fottí ekzonottú hísab di fara foribó dé yían uggúa Ruáinggar mahér murobbiye zanaiyé. Aziyar hóbor eddúr, muúntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.